Sana isa-isa gila ko nung kakuan mo. Thank you. Thank you. Keep right. Keep right. Kaya mo sila drinking. Hanap nila Indre. Entrance. Duta dito. Ay ate. Sige, kita mo document ang grupo ha. Maayong documentation. Sinatan. Hello. Hi. Hello. Here, up here. Okay. Hello. Bye-bye. Ay, bye-bye. Sana isa-isa gila ko nung kakuan mo. Sa mama. Mama. Run ka? Walking ka, walking? Ano yan? Sige, lakaw-lakaw. Hi! Hi ate. Hello.